Saka, Tyler! Saka, Tyler! Saka! Saka na yun! Atake, Tyler! Kunti na lang, shoot! Oh, bola! Yan sa kuya. Nice, Diana! Yes, na ako'y highlights. Highlights sa yun niya. Highlights to share na sad. Good job. Gipilding mga kuya. Kuya, wag po. Tyler, Tyler, attack, Tyler! Ah, grabe yan, oy. Ay, palatado. Mata saya masulti ni mata sir. Ay, palatado. Kurang di banjo ilibid ka pinatiran. Attack. Nawatang bola niya, shoot ha. Go, go! White ball! You 15 man daw. No, how old are you? I'm 12. 11. Wala ko Handball! Kuya. Ayaw, di na ato ka din. Bola! Bola! Basalo! Patingin, Basalo! Bola! Free kick. Dong. Adjust. Ay, kalayo. Akina. Ya. Ayaw, atras lagi, abanti ka. Ah, kuya, ang patits, kuya. Kuya! Lumus, apit. Pagul man. Unsay man ots, dako lang. Ato ding bigapon. Ibungot ta gud. Coach, parito sa Bacolod sura amin tanan ba? Ataka to sa unay. Wide side. Usap ba siya nang kuyaw. Katawa ko to sa Bacolod sa ulang ko, Joy. Amin tanan. Sa mga nang bola, attack. Ana lang ka. Ay la pag offside pod. Uy, ay cargo yun. Lumus. Wala. Wala man na touch. Nya throw in raman to yung goal. Oh, very good. Oh, grabe, api. Arabian, oy. Very bright. Go Diana, nice one, go! Go! Nice pass, oh. Go Tyler! Oy! Ayay ka. Go! Burak na. Kanain mo na Tyler! Kuya nakakuha. Nice. Oh, tagay yan na. Patay ka. Oh my god. Kuya. Ana lang Tyler, ana lang. Waloy. Cover your nose. Jump. Cover your balls. Kuya. Patay ka, kuya. Ikaw. Wala pinatiran sa iyo hotel. Kuya naman, kuya. Nay kontrol. Marion! Uy, Diana! Tyler mo, Tyler!
Kasalig na sa sila oh. Ganda ako sunod, baby. Bagay na. Kasalig na mga makagwa ko. Sakit siguro kung di unon. Jana, challenge. Jana, challenge the ball. Go. Gap. Taylor. Atang. Wala! Go, kuya. Ayaw! Uncle. Wala, ninginit na mga kagwa oh. Tukmo pa imo. Nga na gina sila. Culture na nila dire. Gap, nice one, Gap. Tyler, saka, attack. Go, attack. Balik, down. May gani wa, may go no? Kaya. Sige lang, okay na. Kuya na, kuya. Kira. Labota! Sana lang. Sudla, lagay ko dira. Taylor, ari diri. Kung mulapas ang bola, receive niya attack na ditso. Ball! O ana ba, mulapas na. Wang. Ay hindi wang. Ayaw, malapit! Grabe nga pinatiran oy.